পাঁচজনমান আমি এতিয়া পাইছোঁ ৰাতিপুৱাৰ পৰা কস্তুৰবা গান্ধী বালিকা বিদ্যালয়ৰ। তেখেতসকলৰ প্ৰাইমেৰী যিটো চিমটম দেখিছোঁ, চিমটমটোৰ ভিতৰত আপোনাৰ প্ৰথমটো আমি পাইছোঁ উশাহ লোৱা অলপ কষ্ট, দিগদাৰ পাই আছে আৰু তাৰপিছত মানে তেখেতসকলৰ অলপ পেটটো গণ্ডগোল হৈ আছে বুলি কৈছে। আৰু আমি চাওঁতে পাইছোঁ যে তেখেতসকলৰ মানে হাত ভৰি অলপ জঠৰ খোৱা নিচিনা হৈছে, মানে অলপ উইকনেছ হৈ আছে। তো আমি ভাবিছোঁ যদি এতিয়া আমি অবজাৰ্ভেশ্যনৰ কাৰণে ৰাখি থৈছোঁ আৰু আমি চাওঁ যদি বোলে ইম্প্ৰুভমেণ্ট নহয়, আমি মানে হায়াৰ চেণ্টাৰলৈ, আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজলৈ মানে পঠাম বুলি ভাবি আছোঁ। এতিয়া একজেক্ট কষ্ট আমি এচাৰ্টেইন কৰিবলৈ অলপ দিগদাৰ, কাৰণ সিহঁতে মই সুধিলোঁ, এতিয়া 15 আগষ্টততো এনেই চিংৰা খোৱা বুলি কৈছে, তেতিয়াতো কাৰো একো বেয়া হেৰি হোৱা নাই বুলি কৈছে, মানে টিচাৰবোৰো আছে, তেখেতসকলেও ভালে আছে বুলি কৈছে। আৰু যোৱাকালি যিহেতু 16 আছিলে, মাজত একদিনটো গেপ গৈছে, আৰু সিহঁতে হোষ্টেলত আছিলে বুলি কৈছে। এতিয়া হোষ্টেলৰ কণ্ডিশ্যন আৰু তাৰ হাইজিন কেনেকুৱা আছে, সেইবোৰ অলপ কিবা কিবি কথা ওলাব। তেখেতসকলে মানে কেনেকৈ মেইনটেইন কৰিছে, কি কৰিছে, অলপ টিচাৰ আৰু মানে এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে অলপ এইটো বস্তু চালে ভাল হ'ব। টোটেল আমি এতিয়ালৈকে ছয়জন পাইছোঁ আৰু যদি আহি থাকে কেছ, আমি এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই, খবৰ পালে আমি আপোনালোকক আপডেট দিব পাৰিম। কিবা ৰিফাৰ হোৱা কিবা কেছটো তেনেকুৱাকৈ? বৰ্তমান ৰিফাৰ আমি এতিয়ালৈকে হেৰি কৰা নাই, হ'লেও মানে চাই আছোঁ, যদি বোলে আমি গম পাওঁ তেতিয়াহ'লে আপোনাক ইনফৰ্ম কৰিম। কথাটো এনেকুৱা গম পাইছোঁ যে তাত ৱাৰ্ডেন বাইদেৱে আমাক ফোন কৰিলে যে বেমাৰ হৈছে বুলি, আপোনাৰ ছোৱালী বেমাৰ হৈ গৈছে, আমি হস্পিটেললৈ লৈ গৈ আছোঁ, আপোনালোকে আহক বুলি ক'লে। তেতিয়া আমি তালৈকে গৈ পোৱা নাই। আমাৰ পেট্ৰন আৰু আমাৰ টিচাৰ তাত কস্তুৰবা বালিকা বিদ্যালয়ত টিচাৰসকলে আহিছে, ইয়াতে তেতিয়া হস্পিটেলত এডমিট কৰিছে। মই ইয়াতে দেখা পালোঁ যে বেমাৰটো হৈছে। আজি সাতজন, আঠজন ইয়াত এডমিট হৈছে হস্পিটেলত। এনে ডক্টৰকতো সোধা নাই, কিন্তু মই দেখা পোৱাটো হাত ভৰিবোৰ মানে এই বৰ্তমান ইয়াত সাতজনী এডমিট আছে, সাতজনী। শুনা পাইছোঁ, কিছুমানে আকৌ গাৰ্জেনক ফোন কৰিছে বোলে। গাৰ্জেনক ফোন কৰি পেলাই কিছুমানে বেমাৰটো ইমান হোৱা নাই, ইহঁতে অকণমান বেমাৰ হওঁ হওঁ এনেকুৱা জ্বৰ জ্বৰ যেন লাগিছে বোলে। তেতিয়া তাৰ মা দেউতাহঁতে গৈ পেলাই লৈ পেলাই তাতে আমি চিকিৎসা কৰিম বুলি কৈছে বোলে, মা দেউতা লৈ গৈছে। কস্তুৰবা গান্ধী বালিকা বিদ্যালয়, ৰংখাং ব্লক। Labang ke nelitum ta exact ke chinine he. Ke hadak pen sodet pu abirta nangpalilo. Pare dak vanglo, dak si chinilo je akeso ta lason ajat je ari akeng pide lapu chekeng-et titi po, pare la adhok atum ke aning vang ta dolo. Aning vang atum ta adhok aning vangvedet po, la ari akeng chekeng-et atum dolo. Amat alamthe abang ke klardak alam ke chininedetlo he. Te sodet pu-an abang charjulonglo, amat sodet pusi dak vanglo. Amat dak abang chetheklonglo, te akeso abang lason sodet pusi nangthan chotlo. Hala dak abang ke amat la sodet amatsi vanglo, amat dak hospital alongsi dolo, non ta latum aphan biji saline pini pibomlo. Akeso abang pu-anvet kachini abang ke. La-an abang ke hadak apatron mata nangthanthe. Te phone nangkoklo je sodet amat nangchingthum nangji, hospital an pon nangji, nelitum ta vangpo pusi alangtum hadak atum pen pensi vangrappetlo he. Hadak ke hala patron pen pen a-teacher atum dolo, latum ta vanglo. Amat sodet pu-an chotlo, amat dak si theklonglo je lason son mane ari akeng chekeng-et dak la-an chotlo mane alam. Non pini det abang dak nangke-admit dodap pen non an ke bang throksi ne bang nerkep lo. Adhok abang ke adulong, adhok abang ke. So aning vang pihi piha do asap tu kuma parents atum vang amat call ma nelitum chepondet pu ma chepondet. Udah dulu. Doctor aphan ke neli non arjujelang, komo lang langlo, amat non koi lahai la injection la medicine pini nangmangtha. Dak ko-an ma kelong dak pen longpo, ave an ma ke ako nangtum pharmacy along namdam nangji pusi pulo. Amat non si kachingki damlang pu doctor aphan ke, keso ma pu abang ke neli. Klardak abang chini. School ba Kasturba ba hini do mati. Kasturba Balika Vidyalaya. Rongkhang, Rongkhang. Keso alam abang ke nelitum non ko ke non pini an abang ke chejongdam klot thelang. Ako lapu hospital along sir atum, doctor sir atum ta Alangtum ta non kele pen ke food poisoning pusi kipu. Sitame food poisoning a-symptoms ke nanglitum nangchini, stomach problem si doi. Anta symptoms ba sign abang ke ari keng chekeng hok asonsi theklong. Ta alangtum ta jongdam klok thekthelang. Lason alangtum sonthot si netum ta jongdam klok thekthelang. Lason ason pensi alangtum keso kelong pu abang. Tame itum staff angbong ko ne konat tong kechokche do-i ne pu ne netum chingvai hurhur ason dolo hedi. Laso ahut abang netum abang do-i damlo, te alangtum la osomar atum lang kachinglu hedi, lang kachinglu abangso terter si lang kachinglu kethek un longlong. Anke ahut pen te current avedet pupo, pini pon ke la line, osomar atum la lang kachinglu ketongji pupo, line kemari arni so terter si line kedo do. Pu laso pen pen tahai pa hedi, la bangso terter lang kachinglu. Pen son pen abang ke alangtum lang abang hedi, lang abang jun pen ta kedat bon. Sima lang junji pulote hala bang along hala water fill up lang a-quantity kom hektik pu mati di. Di sopo tahai pune pine hedi, son abang ke la kecho abang ke netum abang ke pudam mane kecho pen lok pu abang netum pudam pu hi. Tuma kecho kejun ta ke-up lok si kipi. Pu alangli pu dolo hedi, da alangli arjeng Karbi pilo. Anke dak kedo students atum anta Karbi osomar ba tribal osomar si ke-ong. Anke kecho kejun sitame complain abang ke thangta, kecho kejun ta thang, kaita itum an adap ta an chipipi. Anke adap ta an chipi an arlo. Mane jothom, mane tin bar bi, la, kin pin kethom ta hedi, pini an chipipi. Lasi netum abang ke la food poisoning pu abang dolo, isi abang ke netum pen ta dopo hedi pangkri ave, pini kedolo he kelang pangkri ave ta dopo, isi ke la kaphang ok pen pen pulo. Anke dak kedo, dak isi school mane bhara hem school non netum kedo abang ke hedi. Anke condition abang ahut pen menmen la phang ok arni lote phang ok lit chet tik lo hedi. Ton pen pen po anke la kedo la kachepet lahei pen pen po. Alam abang ke. Pini do-et pen lote ko-an lo. 15 bak do-i di. 50 bak si do-i, 50 bak si do-i serious atum abang ke hedi. Laso pen ke aphrang keso atum ta dolo he, latum abang ke la areng kangthak pini hedi, kon ta do. Enrollment abang ke 101.